Malawi Today. Kukayala pa bedi la kuchipatala kuti padzigona odwala. Inu akongeresi, inu munabadwa bwanji inuyo? Mitima yanu, mukuganiza kuti basi mungamangopitirira kumalamula dziko? Ine mayembekeza kuti aChakwera lero lomwena afuna alengeze kuti basi pa ballot dzina lawo lichokepo, kuti zavuta, zafika pa mwana wakanaphala. Amalawi ndakanika, ndinayesetsa. Ndimaona ngati aChakwera kanayankhula choncho, koma lero muzibwera ndi maboza, mukhale ngati anthu osamala anthu. Mwatilephera, mwatikanika, zakukani pasanzanu. Anthu abwerere ku utsogoleri wina. Aliyense akumva kupweteka, kuyambira wamwamba mpaka wapansi. Anena Dr P kunena kuti anzathu amene ali maofisi, azimayi amene ali ntchito zapamwamba akukumananso ndi zovuta zambiri. Azimayi amene ali mabizinesi, mavenda, mabizinesi awo anaduka kalekale. Azimayi amene ali kumudzi, ngati ine zimayi wa kumudzi kwa Khwetemule, tikukumana ndi mavuto kuti chaka chinocho mzimayi akugonera kondowole, ana akungosanza naye kutsegula mimba, zinthu zoti sanadyepo. Chitedze chija ndeti umuphwanya daily, tuyabwidwa kuti kudya, nanga tipanga bwanji? Tikapita kwa azimayi anzathu akuNsanje, miyendo yaduka, mikono yaduka, m'madzi muchire kusakanyika. Tikapita kwa azimayi akuPhalombe, kumapanga udzu nkumapera, kumasinja nkumapera, kupanga nsima, zinthu zoti sanadyepo nkale lomwe. Kodi mukudzala matenda anji mthupi mwathu inuyo? Matenda anji amene mudzala mthupi mwathu pamawa? Kodi mavuto amene wawa tidzathana nawo bwanji ngati dziko? Ana athu tsogolo lawo ndi lotani? Nzeru zawo zikhala bwanji? Chifukwa timakhulupirira nzeru za mwana zimabweranso ndi diet yabwino. Ngati mwana sakudya bwino mu zaka zimene growth ikuchitika, mwana pamene akupita kutsogolo, ana amene adzakhala opanda nzeru, adzakhala ndi nthenda zosadziwika. Zonsezo mukutiononga ndinu aChakwera, mukutiononga dziko, mutionongera ana, mutionongera mtundu. Lapani, mulape. Mukamachoka pa 16 mulape, otherwise Mulungu akukanthanisa kubisireni. Takwiya nanu kwambiri. Amalawi, mukwiye kuli inuko, kulikonse kumene muliko. Kukwiya satumana, koma ine ndikupemphani mukwiye. Aliyense amene wamvera ululu akwiye. Izi zikuchitika zisizoona. Tchipisani feterezayo, tigula, koma sakuvoterani anthu. Ndiponso akachipisa, tithapange tikaguliretu, tigule. Achita kufuna kuti tigule, koma sakuvotera. Olo lero mutapereka nyumba iliyonse 1 million, sizinunkha kanthu. 5 days yatsalayi. Ha, olo chili chibwenzi, akulu, ungodziwiratu kuti iyi akanika, olo chili chibwenzi. Ayi, pepani, pepani mayi. Amalawi, kumene kuti ndikulira, kulira kumene mayi Navicha achitapo, akulirani inu Amalawi, akulirani inu Amalawi. Tili ndi pa 16, masiku ochepa, 16 September, wiki yamawa. Akuti ndi abusa, koma mbusa amene amayitanira dzina la Mulungu, dzina la Ambuye Yesu, zochititsa manyazi kumapanga chonchi. Penanso kumanena kuti ife dziko lathu lino timapemphera Mulungu. Tumachita odabwa kuti Mulungu wake ndiye kuti anthu amene tikupempherayo. Zomvetsa chisoni kwambiri, koma tili ndi mwayi, tili ndi mwayi kuti ino mwayi wapatsidwa kwa ife. Suti awawa kuwapatsanso mpata kuti akhaleponso, angadzapange resign ngati ankanenera muja kuti 2 years ndikapanda kukonza zinthu ndidzapanga resign. Awa mpaka tikhala nawo mpaka 5 years. Ngati panopa tikunena kuti soya pieces ufika 1000 kuchokera pa 70 kwacha mu 2020, afika 10,000. Ngati kuti bagi la chimanga likufika 95,000 kuchokera pa 7500 in 2020, ulendo uno bagi la chimanga lijalo mumatha 5 years tigula 1 million kwacha. Ngati fetereza amene iyo tunena kuti 180,000, lokata chipitsa apapa kwa masiku amene atsalawo, fetereza amene iyo tidzagula 5 million thumba limodzi. Tikwanitsa? Amayi pa nyumbapo mukwanitsa? Abambo mukwanitsa pa nyumbapo? Lokata bweretsa 5000, lokata tipatsa 10,000, lokata tipatsa 20,000 or 50,000 kulandira amene akulandira mafumu, kodi 50,000 ingakagule thumba la chimanga? Kodi mavuto amene wawo tikwanitsa kuthana nawo chifukwa cha ndalama imene atipatsa aChakwera? Awa ndi aneneri onyenga. Mneneri wonyenga amabwera ndi pakamwa pakuthwa, itsanana, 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 pakamwa pakuthwa, kumayankhula chizungu chakuti mwinanso ifenso osamachimvetsa bwinobwino, kuli kutinamizira, kutifuna kutibera. Ndiye mwina mwake ndisayankhule kwambiri, ndapatsenso Honorable Sameer Suleman, chifukwa chimene chikuchitika mbomamu ndi chibwana kwambiri, eh? Chikuchitika mbomamu ndi chibwana. Komanso anthu adziwe kuti ku polisi Akama kuti boma likupita, mudzafotokozera bwana Ben Phiri, mwafotokozere ku polisi zonse zasokonekera, boma lapita. Ku army zonse zasokonekera, boma lapita. Kulikonseko anthu panopa sakuwafunanso Achakwera. Mwafotokozere zimenezi chifukwa anthu azidziwa kunjaku lokatapereka ndalama za mtundu wanji, boma ili lapita, anthu sakulifuna yani, ndiponso sangabere. Mwafotokozere zimenezo anthu. Yeah, zikomo kwambiri. Kungonjezerapo kuti milandu anena Honorable Ben Phiri ilipo yambiri. Pali milandu ya straightforward yokuti anavomera kale. Mukumbukira enamo nthawi imeneyo Achakwera amatenga boma, ku ADMARC tinali ndi chimanga chambiri, ku NFRA tinali ndi over 60,000 metric tons munkhokwe, ku ADMARC tinali ndi mpunga wankhaninkhani, tinali ndi cotton lint, tinali ndi mtedza, tinali ndi nyemba. Tikukumbukira wina wake wamkulu wa mu NGC ya Malawi Congress akunena kuti, "Ine ndaba chimanga, koma there are big fish." Mukumbukira niyo maripoti. Ndi milandu yokuti ilipo kale ku polisi, inapangidwa kale, koma chifukwa chokuti munthu uja akuvala cha Congress, kuima pafupi ndi a president, palibe akumufunsa, akumugwira, koma milanduyo ilipo kale. Nkhani ya ku butchery, tinanamizidwa pano kuti ndalama yakatengedwa, zonama. Mpaka lero kufuna kutipusisa. Tikuziwa kuti ndi mwana wa munthu wamkulu kwambiri amene anakasha ndalama manager ku Washington, umboni ulipo. Milandu imene ndiyokuti ilipo ndi kale. Ife chimene tikufuna ndichonena kuti ngati boma limene likuyamba pa 17, tithane ndi njala, tikhale ndi program imene itapindule mmalo wina aliyense. Takhala tikuwauza boma kuti program yanu ya AIP ndiyongoberapo ndalama. Chiyambireni nawo 5 years sinatiphindulire, yeti chaka china chilichonse tikuyikamo mabiliyoni ambirimbiri, koma ndalama ija akungoyiba. Kokagula fetereza abe, kobweresa fetereza abe, kogawa fetereza abe, sizikuyenda. Tifuna program iphikidwe bwino. Ngati mukulima nandolo, tikuthandizeni pa ulimi wanu wa nandolo. Ngati mukulima mpunga, tikuthandizeni pa ulimi wanu wa mpunga ndi zimene mukufuna kuti ulimi wanu wa mpunga upite patsogolo. Sitingampase munthu amene walima nthochi wakumolere fetereza wachimanga, apangana chani? Ndi izi zakumangogulitsa kwa mavenda, kupeza kuti mpaka na fetereza akungopanga recycle m'Malawi momuno, mpaka fetereza kuwonongeka, kupanga expire. So konzekerana Malawi, njala ilipoyi Achakwera ndi timu yawo anachita kuiphika kuti tisanduke anthu osauka, tisanduke anthu anjala, tizikayima pamzere nkumagwadira akatipasa 5000. Amalawi tikhale akapolo a Kongeresi, koma tikuthana nazo. Tinkanena ife, chimanga tsekani maboda, chisatuluke kunja. Mukumbukira kupezeka kuti nduna zimene ndi zimene zimatulusa chimanga kunja. Umwe tili napo. Takhala tikupereka ma advice ambirimbiri, koma kuona kuti sakutimvera. Kodi boma lisintha bwanji? Chuma cha boma chisintha bwanji? Tapitani ku ESCOM mukaone. ESCOM anatinamiza Achakwera kuti ma blackout athana nawo. Atha ma blackout? Pitani ku ESCOM, angotenga azibale awo ndi mbumba yawo. Sizinachitikepo. Over 60 directors. Tapitani no reporters ku ESCOM, tinayo list iyo. Now every director needs a brand new car. Ndi akumachita kusankha zima Prado zokuma. Mukaone package yawo. Kuti dziko limene lililimu, can we afford for an institution like ESCOM, which is not even performing half, ndikumakayikako ma directors over 60 chakuti? Mmutumu zikuyenda mwa president? Sizikuyenda. We need serious cost saving measures kuyambira pa 16. Mmene amanenera professor, akonza kale komiti imene kuyang'ana kuti kodi tingapange save pati. Ndalama itigwirise bwino ntchito. Mwamva professor akunena kuti he has already sourced almost $2 billion to be injected into our economy kuti tizithano kugwiritsa rate ya ku banki ija ndikukayipeza dola ku banki. That's what we need. Dola kungopezeka ku banki, immediately zinthu by half zikusika, because ku banki ndi 1700, mukapita ku black market pano ndi 5000. So be ready, Amalawi, tikubwera. Anatinamiza amumba. Ndalankhula ndi ma factory a sugar, sugar basa. Ife tinawuza ku parliament, shuga inu nduna yanu imodzi kutulusa shuga kupita ku Zimbabwe. Tinapereka umboni, even ma truck numbers, name of transporter. Anatuta shuga yense wakuno kukagulisa ku Zimbabwe, ndunatu. Umboni tinawo. Lero amumba ukabwera, yayi, talankhulana ndi makampani a shuga, asisa wasika. Tizingonamizidwa daily. Tikuziwa pali nkhani za Sattar. Nduna ina inakanirwa, inakana kumangidwa patatuluka warrant of arrest, ndikukambisa kunyumba kwa nduna ina kuti asamangidwe. Tikuziziwa, zilipo. Ma warrant amene aja agwira ntchito. Amalawi aziwe chiona chenicheni, sikalekale. Tinanena ifeyo kuti izi akunena za G2G zonama. Inu maripota azisopena kumabakira zimene zija G2G. Ife timangoyang'ana kuti o, lero ili kuti G2G? Tinaona amumba aniki Chakwera abwanawo akujambulisa ndi anthu atavala mikanjo kutinamiza kuti ndeni akamigodi ya mafuta. Zili kuti? Aniki, munapita atu kunjako ndi amumba kwa gulu la mafuta, zili kuti? Komanso mati ngambwi ngambwi ngambwi, mafuta ali kuti? Zulo ndayenda chokera ku Mangochi, msewu nsewu, abambo a anthu agona mma filling station, azimuna anthu agona mma filling station. Mukutizunza to inu achakwera, nkumafunanso 5 years ina kuti mutitani? Komanso pomaliza nnene ichi, pali malamulo ena tinapanga mokakamizidwa chifukwa chokuti anali ndi manambazi, malamulo ophwanyanso malamulo. Ifeyo a DPP tikunena kuti malamulo amene aja tikangolowa pa 17 tikuchotsa. Lamulo limodzi limene limatipweteka ndi kuchotsa mphamvu zogulira mafuta ku PPDA, ku ACB, osafunikanso due diligence. Akuti munthu mmodzi basi ankhoza kungodzuka lero ukupita kagula mafuta a dziko. Ndi izi lero tikuona chief of staff kukhala munthu wamagula mafuta a dziko, zikuyenda. Pali malamulo ena okuti tikuyenera tikakonze. Izi tipanga ndithu. Amalawi, konzekani, kuli zambiri zimene tikuchita kutsogoloko kuti zinthu zibwerere muchimake. So kwambiri, Honorable Sameer Suleman. Honorable Ben, ndaona kuti mufunanso, mtima wanu ukuthamanga kwambiri. Ndithu. Ineyo ndilankhule komaliza, koma ndifuna ndiyankhule ndi Amalawi. Sitimayesera voti chifukwa imakhala zaka 5, zaka 5 mwana amabadwa mpaka nakuyamba standard 1. Ndiye ndimafuna ndikupempheni Amalawi konse kumene muli, inu amene muli pa mzere wa mafuta, taziyang'aneni zaka 5 mukupangabe zimene mukupangazo, akukuwuzani kuti boma ndi lomweli. Inu amene ndinu ma civil servants anzanga, mtolankhani and wina aliyense kunja kumene muliko, mavuto amene mukukhala nawo zaka zina 5 kuchokera pano kupita chitsolo, are you sure? For a minute aliyense angoganiza mmene wagulira dzulo chakudya cha kunyumba kwake. Are you sure boma ndi lomweli? Ndiye ndimalize pokuwuzani izi. Number one, voti ina iliyonse imene sikupita kwa adadi, ndiye kuti votiyo ikupita ku Malawi Congress Party, chifukwa kulibeko chipani china, malingana ndi evidence imene ili pa ground, imene ingathe kuchotsa MCP. Ndiye kuti tikuthandizira, tikakavotera chipani china chilichonse, tikuthandizira kunena kuti Malawi Congress Party ipitilirebe kukhala mboma. Ndikupempheni, voti ina iliyonse tikayipereke kwa adadi. Number 2, ndimafuna ndikutsimikizireni kuti Kunena kuti si try and error imene tiyipange. Tinakhalako m'bomamu, we have done it before. Taphunzira zimene tinkalakwitsa, zimene timakonza, ndipo takonza. Mmene ndikunenera, dzulo mmene ndimakumana ndi incoming chief secretary, the director general, the incoming director general ku ACB, they were so ready. What are we going to do, probably, other than being bubbly? Number one, fiscal discipline, very important. APM, ine ndimanena nthawi zonse kuti ndinakhala mu cabinet, koma ifeyo ngati kuli master odziwa kuchepetsa maonongedwe amakobidi aboma, ndiye kulibenso kuposa Professor Arthur Peter Mutharika. To prove that, we had a 20 member cabinet, and 20 member cabinet imeneyo was inclusive of president and vice president. Muwerenge ma trip amene anayenda Professor Arthur Peter Mutharika, both local and international. Ku salary yathu inali hafu. So ndakamba kale zitatu: one, lean cabinet 20; number two, travel zochepa; number 3, ma salary yathu tinkalandira hafu. Ineyo ndinkatikumana ndi ma MP azanga ku parliament, kuwafunsa ndalama zimene akulandira. There was a time ndinkalandira mwina 120,000 kwacha. It calls for a mature leader to do all that, and that's what we'll do. Number two, a professor amene anena kuti he is going to devolve resources from Capitol Hill to councils, kumeneko ndikuyika ndalama mu economy so that economy yathu idziyenda, buying power ikhaleko. Inu atolankhani mudzitha kupita ku councils kukaona kuti kodi ntchito ikuyenda bwanji, nkutenga kwa allowance, osati yakuba koma enieni. Anthu m'midzi azikatha kututa mchenga nkumakaperekera. Anthu ma builder azipeza ntchito, ma artisans ama technical college aja oumbaumba zinthu azitha kupeza ndalama. Buying power ilipo, msonkho tidzitolera bwino. Dziko lililonse limene economy yake ikuoneka kuti ikuchita bwino, mmaonera chani? Construction industry. Simenti akunenedwa idzidzakhala kuti zimene zizi zakonzedwa. Boma lake ndi lino, ndipo every system is in place. Mayi inu amene mwana wanu osankhidwa kupita ku secondary school, mwayamba kuyimbira kale ma shadow ndi ma MP kudandaula kuti kodi school fees ziyenda bwanji ana akamakatsekulira pa 22, mavuto anu musadandaulenso, chifukwa kuyambira pa 17 tikamapita kutsogolo kulibenso school fees ku skulu ya boma, primary, secondary, komanso examination fee kulibe. So budget imeneyo iwalani. Inu chimene mukungoyenera kuchita, mupite mukavote. Inu amene muli pa laini ya mafuta, inuyo ziyenda, chifukwa G2G, kaya ndi kumagulidwe amafuta, DPP madziwa bwino, tidzachitanso kuti tikonze system yogulira mafuta, ndipo mafuta, mavuto amenewowo akucheperani. Amalawi amene simunapange decision, amati inu undecided voters, ndithana ndi ndimalizire ndi inuyo, ndikupempheni mwa nsoni za Ambuye, kusapanga chisankho choti nkavotera ndani, nkuganizanso kuti nsakavote, nkuvota kumene koma nkuvotera MCP, chifukwa voti yanuyo ikuchita count. Mwanjira ina, pamene simukupanga chisankho, inu amene simunapanga chisankho, mukupanga kale chisankho chokuti MCP ipitirire. Mufuna ipitirire ni mmene zinthu zililimu? Pangani chisankho. Mwina inu zanu zikuyenda, koma kuli amene akulephera kupita kuchipatala kumene muliko. Pamene simunapange decision, kumbukirani, tili ndi Malawi mmodzi yekha, ndipo Malawi ameneyi ndi Malawi, ndi Malawi amene tikuyenera kumchita redeem under any circumstance. Zobera musadandaule, APM ndi anyamata ake akuyesesayesesa. Anzathu akwame, anzathu apolisi akuona nawo mavuto, ndipo akonzekera to defend this particular vote. Chimene inu mukungoyenera kupita ndi kupita kovota. Komanso mukakachoka kovotako, aliyense, mmene tinachitira nthawi yoyamba ija, tikateteze voti yathu. Udindo oteteza voti tisayisire achipani okha, ndi tonse amene tikuvutika. Komanso immigration ndi ena amene muli m'maboda, amene anenera mayina vicha, pasapezeke otuluka. Ambuye akudalitseni. Amenewa amangidwe, ndipo boma lathu, ndikutsimikizire na Malawi, ngati dzulo mumanena kuti iyayi, anthu aja anali corrupt, iyayi, nepotism, a president ananena kuti sachita tolerate wina aliyense amene apangeza kuba. Komanso anzathu akumpoto, quota system awa asazanamizire awa kuti akuti quota system anathetsa ndiwo. Tinathetsa ifeyo 2020 pa 27 February. Mukumbuke inu kuti ndi Malawi Congress Party inatsamusa maphunzitsi kuti azipita aliyense mu region mwakwawo. Asamatenge credit awawa, iyayi. Munazunzika koopsa ndi Malawi Congress Party inuyo. Asabwererero nkukhala ngati ndi angelo amene wawa. Ana anu analephera zambiri chifukwa cha Malawi Congress Party. A president anathetsa zimene zozo. Inu mukudziwa mmene anthu akumpoto kumene koko munavutikira. Komanso Tipite kovota nthawi yoyenerera. Kale lija tinkatseka polling station 6 o'clock, padakali pano ikutsekedwa 4 o'clock. Ndiye tidzapite mwachangu, tionetsetse tikavote mwachangu. Komanso ndikamati pali chimanga, sitikunena chimanga chiwiri, sitikunena chimanga chiwiri chitatu, tikunena chimanga chinayi. Ndikafika pamene pamalawi, anzanga akufuna kwabwino, ndinene kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika limene likubwerali lakonzekera ndipo laphunzira kuma mistakes anali nawo, laphunzira kuma mistakes amene apangawa, lakonzekera kugwiranso ntchito yokomera inu Amalawi. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Zikomo kwambiri, Dr Ben Phiri. Pano tikupita kumapeto ndipo tikufuna tikwangule, ndipo tikati kukwangula ndiye kuti ino tiyamba ndi kuwapempha amene Honorable Sameer Suleman Gamu ndi mawu omaliza, komanso kenaka ndizabwera kwa mayi ndizabwera ndi ayamba ndi mayi Navicha, kenaka kumapeto ndizakupemphani inu bambo Suleman kuti mumalizitse, kuti no Amalawi kunjaku ngati ena alipo okayika meeting ino kapena press briefing ino, asinthe. Tiye ndikapulumutseni Malawi pa 16 September. Kwa inu mayi Navicha. Zikomo kwambiri. Uthenga wanga womaliza upite kwa anthu awa, anzathu oona zachitetezo mdziko, awa amene in uniform, ku polisi, ku army, abale anu kumuzi kundi amene tikuvutika nawo limodzi, kugona ndi njala, kuchipatala kuja kulibe mankhwala. Tikudziwa ndinu anthu amene mmakonda dziko, mmalolera kulifera dziko. Nthawi imene ndi nthawi yoti mukumbukire mayitanidwe anu, mosayang'anira kuopsezedwa kapena lamulo lina lake lopsinja anthu, koma mukumbukire mayitanidwe anu amene Mulungu anakuyitanani kuti inuyo mukhale asilikali a dziko, kuti muzateteza dziko, muzateteza anthu. Titetezeni nthawi yachisankho, tetezani voti ya Amalawi. Uthenga wanga kwa inu amene muli m'maofesi, musachite mantha kuti mwina DPP ikalowa ikhala ikutichotsa ntchito. Munamva kale kuti adada ali ndi ana 4 mu zigawo zonse, Northern, Southern, Central and Eastern Region. Adada amakonda aliyense, amakonda dziko lonse. Ife amene tithane nawo ni mbavazi basi, koma inu ana athu amene muli muzintchito choka muzigawo zonse, mukhala ndithu mu ntchito zanu, musaope. Inu amene mukagwira ntchito kuzachisankho, uthenga wanu ndi woti Mulungu akuyikani umeko ndi cholinga. Mukakapanga mess up, kusokoneza chisankho cha Amalawi, chilango chili pansi pompano. Mulungu akuonani. Koma ndikukhulupirira mwamva kupweteka nanu. Kaya kupasani 3 miliyoni yopathumba, landirani, kagwirireni Amalawi ntchito yabwino. Azimayi anzanga amene tikusowa chakudya ndi ana pakhomo, nthawi yakwana tikalawire kunja, ukatichere kumasenta, tikavote. Kaya umapita kuchipatala, ukapita utavota. Kaya umapita ku business, ukapita utavota. Kaya mwana ali kuthezo, ukapite kuthezo kosiya chakudya utavota kale. Sapezeke kuti ndikupita kaye uko usanavote, adzatseka 4 o'clock, mudzacheredwa. Kalawireni, kavoteni. Masenta ali pafupipafupi. Kukanakhala kutali tikanati nyamukani mukagonere chapafupi. Azimayi anzanga mugona ndi ana mgalimoto mma filling station kudikira fuel, nthawi yakwana yoti tikadziphule tokha pa moto ndi voti yathu. Kwa inu nonse amene mwadusa mu nkhanza zosiyanasiyana, nthawi yakwana. Komanso ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti chisankho ichi Mulungu ali patsogolo. Ngati ena akuzinamiza kuti abera kapena asokoneza, sizithekatu, anthu ali mmapiri. Uthenga wanga omaliza, pitirizani upemphera Malawi. Mipingo yonse imene mupemphera, tengani mbali. Satana ndiolephera kwake kupha, kuba ndi kuononga, ndipo zimenezi tizimanga, sizithekayi. Pa 17 mama wangati uno tizakhala malo ngati ano kuchita celebrate, kuwachita congratulate adadi Professor Arthur Mutharika ndi running mate wawo Dr Jane Ansah. DPP ikuwina. Ndibwerezenso, DPP ikuwina. Mavuto amene tikuwaonawo tili nayo solution. Mwaimva manifesto yathu. Ndipo adadi chimene akufuna ndi zinthu ziwiri: kuaphula Malawi pamoto komanso kukonza dziko la Malawi kuti likhale dziko lokoma kukhalako. Ndithokoze nonse amene mukutionera ndi kumvera. Musamvere bodza lililonse la Kongeresi, musamvere bodza lililonse la Chakwera. Nthawi yathera, tiaperekeze akapume. Zikomo. Zikomo kwambiri mayi. Honorable Sameer Suleman, kumapeto. Ya, zikomo kwambiri. Kumaliza kwanga ndimalize motere. Tiyapempha a MEC kuti Amalawi maso ali pa inu. Tikufuna mugwire ntchito yabwino, tikufuna musiye legacy yabwino, tikufuna kuti musayambise zisokonezo mdziko lathu labwinoli. Koma pakutha pa zonse, Amalawi tizakuyamikireni kuti mwagwira ntchito yabwino. Anzanu mbuyo mwagwirapo ntchito ngati imeneyi, pano akuyamikiridwa ndipo azayamikiridwa mpaka kalekale. Ndikunena izi chifukwa chokuti anzathu a Malawi Congress Party akuyesayesa njira zofuna kubera chisankho. Malo awiri atatu tagwira pano, zafika pokuti mpakana kuziko kwathu kuno kwabwera alendo. Tikuziwa kumene akukhala, anthu angati, kodi ma gadget ena amene afuna kuyuzawo alipo angati, tikuwaziwa. Akufuna ayuzire pati, nyumbayo tikuiziwa, anthu ake ndi angati, tikuwaziwa. Amaso anthu inuyo tikuwuzeni, mulipo ochepa, tikuziwani. Musapange zibwana zozunzisa Malawi 21 million just because inuyo mulipo kandi 9, kandi 10, kandi 11, kandi 12. Tikuziwani itu bwinobwino, tikuzisatira. So a MEC, mukhale serious. Akufuna achite intercept system yanu, aziwonjezeramo ka percentage mumavoti awo, koma sizitheka. Amalawi tikupange na sure, sitikugona. Zonse tizibweresa poyera, tizigwira. Ngati kuli kuti tipiteko kumeneko, tipitako. Kakuli kufa, tikafera kuti, koma tifuna chilungamo chichitike. Amalawi, will ya Amalawi, let the will of the people decide this election. Kukwangula, musamvere boza la abusalo lero. Tikupangani woni 92,000 nkanthu sigwira Achakwera mmene isanagwirire ya 4,000 nkanthu, mmene isanagwirire early Christmas ya bridging, iziso sizigwira. Mukati namizerero 92,500 sitikufuna, tikufuna wathu wa AIP wa 15,000. Mutiuze kuti mutipasa liti wa AIP. Ngati simukufuna kupanga program imeneyo, tiuzeni, isiyeni. Ife kuyambira pa 17 tikonza program ya new one, koma musatinamize 92,000 nkanthu lero. Ingokhalani pheya Chakwera, nthawi yatha. Game over. Game over indeed. This is the end of our press briefing. Amalawi, tafika kumapeto. Kuyankhula kwa Suleiman akuti Achakwera kwanu kwatha, kwathadi. Ndipo Amalawi, dziwanichi, pamene tukavota pa 16 September, osakalakwitsa, osachita masewera. Mphechepeche mwa njovu silipitamo kawiri. Osabwerezanso izi za Kongeresi, osabwerezanso za Chakwerazi, ayi. Tiyeni tione mavuto athu, kuthana nawo mavuto athu ndikukavotera Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuthokozeni nonse Amalawi. I should sincerely thank each and everyone everywhere where they have joined, where they have joined to watch this press briefing. I know I was watching even on the Times TV. We have a lot of Malawians that have joined us. Tifuna tikuthokozeni. Ena mwapita pa radio kukamvera, ena ma platform osiyanasiyana. Tikufuna tikakuthokozeni chifukwa chakuti no munapeza mpata ngati umenewu kuti mumve uthenga ochokera ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party ndi mmene chakonzera boma kuyambira pa 16 September. Komanso inu atolankhani, Mulungu akudalitseni. Tikuthokozeni chifukwa chakubwera kwanu. Ulendo uwo watsalawo, tiye tiyendere limodzi. Nanunso mufuna kupulumuka. Apapa ena kupa kuti mukalembeza bwinobwino kuopsezedwa, apapa kumaopsezedwa. Tikufuna zimenezo zikhale zoti mbiri yakale. Pa 16 September tiye tikapulumutse dziko lino. Muliso ndi responsibility yokuti tikapulumutse dziko lino. Anthu kumudziko akuvutika, anthu kumudziko akukhala ngati kunoko sikumalawi yani. Ndeti ndi ntchito yoti tigwire. Ndipo amenewo ndikuthokozeni nonse. Tafika kumapeto. Makamaka inu a Ben Phiri, tikuthokozeni. Bambo Sulemani, tikuthokozeni. Maina Picha, tikuthokozeni. Komanso tikathokoze Professor Arthur Peter Mutharika potilola kuti no ndikutituma kuti tikamangitse press conference imeneyi. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. This is the end of. If you have any questions, surely you have. This is a we will see how, but this is the latitude that we are giving you to engage the party on the issues that we have raised, specifically the issues that we have raised. We should not depart from the main issue, the main, the issues that we have raised here. Do you have any questions? Thank you very much. You will come forward there and you first of all introduce your name and ask your question. Thank you. Do you have a separate, the same one? Okay, dzina langa ndi Innocent Mphongolo, akuchokera ku Times. Poyambirira ndimangofuna kukhala clear kuti nkhani ya zomwe afuna apange announce president, kuti are you against the price ya 98,000 kapena mtengo autsitsa pang'ono kapena pamenepo pomwina tikhale clear kuti chenicheni chomwe chikukambidwa ndi chani. Chachiwiri, mutakhala kuti mwasankhidwa pachisankho chomwe chitachitike next week, mwina ngati DPP mukuona kuti mtengo wabwino wa fetereza umene Amalawi akhoza kuzayamba kugula next week ndi kuti, chifukwa kuti mvula yatsala kale pang'ono kuyamba, komanso zitachitika kuti akusankhani next week yomweyi, nkhani yokhudza AIP, position ya DPP ndi yotani? Mupitiriza AIP kapena ithetsedwa ithetsedwa, pakhala ndondomeko zotani? Ndikufunsa izi chifukwa kuti mwina 4 or 5 weeks from now anthu ayamba kulandira mvula. Zikomo. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Kasimu Aubi, kuchoka ku Zodiak. Takupitiriza kufunsa, eh? Chabwino. Ndimati dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiak. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndi lokhudza issue ya kagulidwe ka katundu kumbali ya boma kudzera ku government to government arrangement. Ndikufuna ndimve kuchokera kwa inuyo mutakhala clear kuti position ya chipani chanu kumbali ya kagulidwe kudzera mu ndondomeko imeneyi, position ya chipani chanu ndiyotani? Nanga azi atati Amalawi akuvoterani wiki yamawa kapena masiku amene ochepa akubwerawa, your immediate solutions to mavuto ngati amafuta akhale otani? Ma solutions ake, the how part yakachitidwe ka zinthu zanu, mwina Amalawi mutawadziwitsa. Lomaliza, ndimafuna nditamva kuchokera kwa inu ngati chipani, pachisankho pamakhala zinthu ziwiri, makamaka zitatu zimene zimachitika. It's either mutha kupanga voti ndikufanana mphamvu, olo mutha kupanga voti ndikuwina amene ali ngati opponent wanu, kapena kuwina inu amene panokha. Mukuzikonzekeretsa motani, komanso anthu anu mukuwakonzekeretsa motani kumbali ya acceptance ya zotsatira zachisankho zomwe zingabwere? Gift Kaimira, Pero FM. Funso langa ndingofuna ndingonjeza lomwe wafunsa Kasimabi, kuti ndinamva kuti mwakumana ndi amene atabwere ngati mkulu wa ACB maso ngati mlembi wamkulu wa boma, mwasankhiratu maudindo kuti muli sure kuti pa 16 pano mukuloweratu mboma, ngati mwina kufotokozera Kasimu kuti pachisankho machite zinthu zambiri, kugonja ndi zina zotero, simuona kuti mwina mukuwapasa overconfidence Amalawi? Zina langa ndine Ive, ndine Ndine Ive Tabitha Masiringo choka CFC Radio. Mwina funso langa lipite kwa Ben Phiri. Mwanenapo, mwasindikona kuti ngati akuchipani mwaphunzirapo ziwiri zitatu zimene mumalakwitsa m'mbuyomu. Makamaka ndi zinthu ziti ziti zimene mungatiunikira komanso mwina kuwadziwitsa Amalawi amene akutimvera nthawi monse kutionera kuti pa mistake ake ndi atiwo makamaka? Allow us to respond to these four, if not five questions. I'll start with the first question. Can you take it? All right. Innocent, yeah, we are not against any price decrease on any commodity that will assist to alleviate hunger. One, what you should know, njokuti, fertilizer is not a controlled commodity in Malawi. Prices of fertilizer are determined globally. That's why kuno kuti kafuna kusisa mtengo wa fertilizer, we timakhala ndi program ngati AIP kapena ma subsidy program, koma sungangozuka lero munthu. Ndifake tikuti ndi za fake, angozipanga mwina for one week using fertilizer amene ali intended for a program, kumenenso kuliphwanya kuliphwanya lamulo. Chimene tikunena ife ndicho kuti munthu sungangozuka lero nkunena kuti kuyambira lero mafuta a dizelo muzigula pa mtengo uwu, chifukwa chokuti mafuta aja, they are controlled globally. So ngati mukufuna kusintha mtengo, mupange program ngati imene ilili yathu ya subsidy program panopa, imene amayitchula kuti AIP. Through that program, government imalowesamo subsidy, social responsibility yake yothandizirano Amalawi kuti akhale ndi chakudya. Njalatu ili ku Malawi kuno ikhoza kutha one year kukhala ndi successful program ya subsidy, one year kuthetsa njala. Zinachitikapo mbuyomo ndipo zichitikaponso ulendo unowo. AIP, what next? AIP chatikuithetsa, tiyithetsa, tizayifufuza. Pano ndikunena pano tili ndi ma model amene taphunzira. Tinaphunzira ena ku Kenya, tinaphunzira ena ku Tanzania, pompa pa Zambia apa. Kachitidwe kawo si mmene tikupangira kuno. Tikanena ya ku Kenya ikuphindula kwambiri. Tikufuna tibwerese system ya new one imene ite phindulire mulimi weniweni, not vendor. Target one year tithane ndi njala, ndipo zichitika. Komanso sitikuchita target njala yokha, because tikuziwanso kuti ma program awawa, subsidy program, can also assist to generate the much needed forex. Titakhala kuti tikuyuzanso ma programuwa for cash crops imene imatibweresera forex, ndiye tikuyang'ana mbali zonse zonse kuti kodi tichita bwanji benefit mbali ya forex, mbali ya chokudya, komanso mbali yokuti tisakhalenso ndi njala kutsogolo, tizisunga zinthu zokwanira. Yes, ngati DPP tili okonzeka kuvomera ma results achisankho, koma pokhapokha titakhutisidwa kuti chisankho chayenda mwachilungamo, chayenda mwa transparent, osati izi tikumva panozi. Ngati chipani takhala tikudandaula ku bungwe loyendesa chisankho, talemberako makalata angapo, ena mpaka lero sakanatiyankhe. Izi zimene zimabweresa kukayikirana. Izi zikumvekazi, a MEC sakumayankhirapo kumatipanga assure. Asinthe mmene akupangira zinthu, tifuna tikhale assured. Mukuziwa DPP imavomereza, zinachitikapo mbuyomo, tinavomereza. Tikudandaula kwambiri awanzathu a Congress, sanawinepo chisankho since 1964. Inawinatu chisankho si Malawi Congress, inali Tonse Alliance. Amalawi samayiwale zimenezo. Congress sinawinepo ndipo sizawinapo chisankho. Anaphatikiza nzipani 8 kuti awine. Lero asamazimve ngati kuti anawina ndiwowo, ayambe kuwakonzekeresa anthu awo. Mmene timaluzira zaka zonse, ulendo uno tikuluza, yambani kukonzekera. DPP imachosa boma ili kunja, ulendo uno tikupanganso zimenezo. Ndimalize moteromo, moderator, zikomo kwambiri. Kukonzekera kwakonzekeretsa anthu, ndikumva kuti ana awo kumeneko kumpandako achoka kale m'Malawi. Ana awo apita kale ku US, athamangitsa, auza kuti dzipitani ku US, tsogolani. Ndiye kuyamba ayamba kale kupakira, ayamba kukonzekera ndithu kupakira. Timati titero kuti panalinso funso lakuti the how part on ending the fuel crisis. Honorable Ben Phiri, muthanso kulitenga imeneyo. Komanso pali lina lakuti "Are you sure of winning?" Limenelonso mutha kulitenga. Kumapetopeto we have the lessons that we have learned, kuti tipange bwanji. Ndiye kuti no pamenepo tatengani tionenso okay, the lessons learned. Yes, over to you, Bwana. Ndithokoze kwambiri, bwana spokesperson. Ndingowonjezera kaye kuti mmene mukudziwira credibility ya chisankho, chisankho is a circle. Mukudziwa nonse atolankhani, and you have not questioned until today kuti ma MEC commissioners a DPP proposed atatu onse anakanidwa. As a fourth estate, you've got a responsibility and you needed to question kuti kodi anthu onsewa ali ndi mavuto. So you tell us whether free and fair is there or not. But otherwise, all being equal, our president is a president that respects the rule of law. Ndimafunanso ndiyankhe funso lonena kuti mwasankhiratu maudindo. Ndikukhulupirira kuti m'bale wanga ndi wamkulu ndithu. Unayamba waona ku mzimayi woyembekezera, and ndikufunsa kuti unayamba wamuona mzimayi woyembekezera akugula matewera mwana atabadwa? Ndikukhulupirira kuti kulibe. Umagula matewera mzimayi ali woyembekezera, ndiye kuti pamenepo wakonzeka. DPP is not an accident waiting to happen. We are not doing try and error. We have been there before. We've been out of government and we've been in government, and you know very well nthawi imene tinati tinali ku opposition, pobwerera, what we did within a shortest period of time. Inflation inali 30 chakuti percent ngati pano, we brought it down to single digit, if you recall very well. Izi ndi zimene expertise ya DPP ilimo, timadziwa. Nchifukwa chake lero ndingathe kusimikizirani kuti chifukwa chokuti we are not an accident waiting to happen, all structures have been set. A president anakuwuzani kale kuti anachita constitute a recovery committee, and report anakuwuzaninso kuti lili ready, linaperekedwa kale kuteko. From pa 17 we are starting kuchita operate, because Amalawi cannot wait any longer than pa 17 chifukwa cha mavuto amene alipo. Ndi zinthu ziti zimene taphunzirapo? Mayi, ndikuwuzeni, olo iniyo tsitsi limene mwamangalo, alipo wina ake amene limanyasa koma inu simudziwa. Chinsinsi chakulamula boma ndikumvetsera. Taphunzira kunena kuti tidzi makutu athunso ku ground, olo tikakhala tikupanga chabwino, tidzimva kuti kodi zikuti bwanji, and then respond where necessary. Number two, ine sindinkadziwa until recently kuti anthu akayika number plate ija yolembedwa kuti "ana adadi", iyi ena zimapweteka kwambiri, osati masewera. That is history. You will not see again number plate yolembedwa "ana adadi" as we go, because that was concluded as executive arrogance, and that is history. It's not coming back again. Taphunziranso in our interaction ndi our colleagues, particularly from the north, kuti akuti we have done very well by appointing senior government officials, for example cabinet ministers. Mukukumbukira kuti tinali ndi army commander from the north. Mukumbukira tinali ndi speaker from the north. Mukumbukira tinali ndi chief justice from the north. Out of the arms of government, President Peter Mutharika, professor, anali wakuno, ina also were from there. And to us, we thought we are taking care of issues, koma titapita ku ground anatiuza kuti iyayi. Pasamakhale pamwamba pokhapo, because uku sizimayenda bwinobwino. Mukamalowa kumusiku ndi ana omwewo azizisatidwa. Padakali pano, one of the things zimene the incoming chief secretary is working on is to look at kodi ma positions alipo motani, using merit, madera onse apambane ndipo apeze nawo. So if you ask me, I will tell you those are some of the lessons that we've learned, and we've put up structures to make sure we do better. Thank you. Yeah. Mwana mapasa zina asanabadwe. Magula matewera, koma zina mbadikira. Zikomo, zikomo, zikomo. Panali ndiafuse mayi Navicha, ndizayankha kumapeto. Pamene patsalepo ndizayankha ineyo. Okay, ineyo ndiyesera kuyankhako funso limene lachoka ku CC Radio. Atifunsa kuti taphunzira chani mu nthawi imeneyi. Tizonadi, ifeyo we have learned a lot of things. Taphunzira kunena kuti Amalawi akamachita feel pain, eh? Amalawi amachita feel pain pamene ma expectations awo sakukwaniritsidwa, amamva ululu kwambiri. Taphunzira chimenecho. Amalawi amafuna kumvetseredwa. Akamadandaula kuti chakuti sichili bwino, amafuna kumvetseredwa msanga. Chimenechonso taphunzirapo ndithu. Komanso taphunzira kuti Amalawi amadana ndi corruption, ndipo we are going to do better. Sitilola ziphuphu ndi katangale kuti zimere nthenje mdziko mwathu. Mukayenda pena paliponse, anthu aonera kuti a DPP muli ndi manifesto yabwino, koma kodi awa akhala kale m'maofesi amene anazolowera katangale, katangale pochita procure katundu wa boma, katangale kuti mwina munthu apeze contract, katangale kuti zonsezo taphunzira kuna kuti zimapweteka mitima ya Amalawi. Ndipo ifeyo tikayesetsa kuna kuti boma lathu likagwire ntchito moyika zinthu poyera, komanso mosayang'anira chigawo chimene akuchokera. Tamva kupweteka 2020, Central Region itatiukira, kulephera kuyenda munthu utavala nsalu ya DPP, kudusa mu Lilongwe kumafuna kuphedwa chifukwa choti wavala nsalu ya DPP. Lero tikamadusa mu Lilongwe, ku Lilongwe tsopano ndi kwathu, home of DPP, kuchita ukoma kungoyamba uyenda, kaya kuyenda pansi, boma ilo, boma ilo, paliponse. Zimene zizatiphunzitsa kanthu kuti mwina sitimachita bwino. Ndiye chifukwa cha chimenechi ife tikawonjezera zabwino zimene tinayamba kale. Koma mukudziwa, DPP chifukwa chake anthu akuifuna kuti ibwerere, chifukwa imachita bwino, imagawa zitukuko ponseponse, imayesetsa kumbali yake. Ndipo tipitiriza kuchita bwino pamodzi ndi president wathu amene amakonda aliyense mopanda tsankho. Amatinena kuti ifeyo timachita promote tribalism, koma sizoona. Kuti muyang'ane cabinet yathu, inali ndi nduna zochoka muzigawo zonse, kuchita compare ndi cabinet ya anzathu alerowa, nduna zonse zachoka maboma awiri, atatu pomwe pomwepo, Lilongwe, Dowa, kungozungulira pomwepo, pomwe ife tinali ndi nduna kuchoka kumpoto, nduna zikuluzikulu, maudindo akuluakulu amene anena kale anzanga, Mipando ikuluikulu imene imachoka muzigawo zonse. Koma anzathu awawa sichoncho. Kuno kumwera mungatiwerengere kuti kuli nduna zingati? Zongopakidwanso pakamwa, si ndunaso zoti kuwerengeredwa ayi. Chipongwe chenicheni. Ndezonsezo zatiphunzitsa kuti pamene anzathu alephera apa, ifeyo pamene tikachite improve kwambiri, chifukwa sumabwereza mistake imene anzako ayipanga kale. Ndi awo alephera kudyetsa anthu, ife tikukadyetsa anthu. Awo alephera kupanga passport yabwino, ife tikubwera ndi passport yoti ilemekezedwe dziko lonse lapasi. Awo alephera kusamala okalamba powanamiza 15,000 pa mwezi, ife tikubweretsa program through Ministry of Gender imene imasamala ma elderly people. Awo alephera kusamala anthu odwala mchipatala, alephera kuchita provide zinthu zofunikira kwa anthu odwala ndi ena ovutika, ife tikukasintha zimenezo. Tikubweretsa mankhwala, tikubweretsa ma beddings abwino, zipatala zathu maintenance yabwino, kumanga ma health center m'midzi monga tanenera m'manifesto. Zambiri zimene awa alephera ndi lesson ya ifeyo. Chifukwa sitingabwereze, mamuna anzako sangabwere pakhomo kulephera kumanga chimbudzi, nde iwenso ukwatire mkazi yemweyo usamangaso toilet, kumakalowa toilet apo ngozi, mutu wako sukugwira. First thing ukafika wena umange toilet kuti usiyane ndi abambo acho kaja. Nde ife zonse zimene alephera awawa, ndimene ikakhale mphamvu yathu, ndimene ikakhale chimwemwe cha Amalawi, ndimene ikakhale chitonthozo cha Amalawi. Amalawi mitima yawo ikachira chifukwa zonse zalephereka ndi zimene ife tikukazikonza. Thank you very much. Ayi, tithokoze. Tsopano tikufika kumapeto. Ena munafunsafunsa kuti, "How confident are you? Are you really confident of winning?" Yes, we are winning. We are winning because Malawians are tired of the continued suffering. Amalawi atopa ndi mavuto. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi wina aliyense amene akuti njala imene ipitirire, ayi, kulibe. Sitikukhulupirira kuti kuli Malawi ndi mmodzi yemwe amene akuti ulova umenewu, achinyamata inu, tipitirebe ndi Malawi Congress Party, kulibe. Lokati atipatsa ma 5000, lokati ativeka ma T-shirt, kulibe. Tilandira 5000, T-shirt tivala, koma pa 16 September tikukapanga zatsogolo lathu. Chifukwa chake tikuwafunsa anthu onse, tikukumemeza anthu onse kumene muliko, kapangeni zatsogolo. Muyang'ane pa nyumba pano, taonani akazanu, taonani amunanu, taonani ana anu, taonani makolo anu. Kodi responsibility muli nayoyi, 5 years, mukwanitsa ndi boma lake ililo? Tikhalira kumangopempha, kudikira ndalama ya 5000 yochoka kwa Chakwera kapena T-shirt yochoka kwa Chakwera? Tikufuna tilime, fetereza apezeke, osati ongopezeka pa 2 weeks pokha. Aa, ati campaign iyi ndi political, timanena kuti political handout, kungopereka chifukwa choti afuna mavoti. Kuchoka pamenepo mavuto okhaokha 5 years. Ndiye ife tili confident kuti tikukawina. Tikukawina chifukwa chokuti Amalawi akuti tikawine, osati ife pa ife tokha. Ife tikudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe, kudzipereka ngati nsembe kuti tikapulumutse mavuto Amalawi, mavuto amene Professor Arthur Peter Mutharika, Dr Jane Ansah akudzipereka ku mtundu wa Malawi ngati nsembe. Alibe pa iwo wokha, ali ndi kuthekera kuna kulikonse, loko atangokhala ku nyumba, loko atati adzipanga zawo, koma adzipereka ku mtundu wa Malawi. Atapanga zawo, they are already accomplished, ndi anthu oti anagwira ntchito zawo, ndipo but akufuna kuwapulumutsa mu mtundu wa Malawi ndipo akudzipereka. Timafuna tipemphe kumapeto, Amalawi nonse mwamva, asakunamizeni aChakwera, palibe akunamizeni, kaya amumba asakunamizeni. Mukaona akamati akumakwera malole aja, kuchita kutenga mamisonkhano yonse ija, amachita kutenga anthu, watenga kuchoka kwina kwake kubwera nawo mmalole. Malole ake ndi omwe omwewo, amati akachoka pano ulendo upita nawo kuMangochi, malole omwewo kuwatenga, amayenda malole momwemo. Akatero anyamata awo ndi amajudula ano ma pictures aja. Inuyo a media mukudziwa zimenezo. Umapezeka anthu ena ake ayang'ana mbali yawo, ena ayang'ana mbali yawo, ena avala zosiyana, ena akukwiya, ena akusangalala, ena nkhope ya mwana upeza kuti ngati maluwa. Chifukwa chachani? Akuti kunamiza, disinformation, kunamiza Amalawi, adzinena kuti ali ndi anthu, komatu pa ground alipo 7 imene atulukayi, 31% yawo ija sungawine chisankho. 5 6% ya wena waja sangawine chisankho. Wose aja afuna chani? Akufuna kuti ino Amalawi mudzizunzika. Tiye tikavotereni Professor Arthur Peter Mutharika, tiye tikavotereni Dr Jane Ansah, komanso tikavotere DPP ndi ma alliance partners onse, AFORD, tiye tikavotere. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni konse kumene tayimika ma MP a DPP, kavotereni. Konse kumene tayimika ma MP a AFORD, kavotereni. Konse kumene tayimika ma MP a ma alliance partners, kavotereni. Tikuti pa 16 September tipulumutse moyo wa Malawi. Ndi mawu amenewo ndikuthokozeni nonse. Tafika kumapeto, mafunso asitifunsanso ena. Zikomo kwambiri. Kapena ndakupherani ufulu? Ayi, zikomo kwambiri, tathokoza. Mulungu akudalitseni, Mulungu adalitse Malawi. Tiyeni tigwire ntchito limodzi kufika pa 16 September. Zikomo kwambiri. Inali 14 kufika 50,000 viewership ya nyamata. Yes, 50. Yes, unaona simapanga moni. 52,000. Yes, viewers. Congrats to you too. Eh,